Chad Cruz, Chad Cruz, kasama mo. Pas kay Holloway, pas kay Esteban. Esteban sa ilalim. 2 points by Number 7, Eusebio tumira ng 3. Marquio. Ayan na si Marquio. Umatake. 2 points by Marquio. Pangilinan, fake. Pangilinan, sidestepping move. Wala, na-rebound ni Holloway. Pinasa kay Belmonte. 2 points by Belmonte. Marquio pa rin. Binabataan ng dalawa. Tatlo, lumusot. Lumusot si Marquio. Tumira ng 3. Wala, na-rebound ni Red Eusebio. Umikot. 2 points by Eusebio. Nahuli ni Holloway. Holloway. Nakuha pa rin niya. Holloway pa rin. Umikot. Meron tayo ni Chad. Chad Cruz. Nag-dribble. Pinasa kay Holloway. Foul. Pinasa kay Belmonte. Kinaliwa. Wala na ako ni Holloway. Pinasa kay Chad Cruz to Belmonte. 2 points by Belmonte. Chad Cruz kay Esteban. Pinagin sa likod kay Esteban. Pangilinan. 3 points by Pangilinan. Esteban. Nang mga si Esteban. Wala. So Pangilinan. 2 points by Pangilinan. Substitution. Pangilinan, 3 points by Pangilinan. Pangilinan, nakuha ni Chad Cruz. Hey! Kasama mo. Kinilawa pa ni Chad Cruz. Ay! Out of bounds. Cabrales. 2 points. Pinasa kay Cabrales. Human! Ayan na. To Holloway. Holloway, sumigsag. Tumira. 2 points by Holloway. Pass to Pangilinan. Natapik ni Dorado. Ngunit nakuha ni Reyes. Sigsaging move. Side step. 2 points by Reyes. Holloway. Holloway pa rin.
Pinasa kay Dorado. Tumira ng tres. Dorado! 3-4. Cruz. Ay, na-steal ni Pangilinan. 2 points by Pangilinan. 2, 3 points, Dorado. Bajo. Good dyan. Holloway, 2 points. Quarter. To Del Monte. 15 seconds to shoot. Del Monte. 2 points by Del Monte. Pasto Del Monte sa ilalim. Pinasa kay Cruz. Jump shot. 2 points by Cruz. Chustog Cañares. Pinasa kay Cabrales sa ilalim. Salazar. Wala na. Rebound ni Himan. Wala pa rin. Foul. Foul si number 51. Himan. To Eusebio. Wala na kuha ni. Kinuha sa ilalim. To Eusebio. 3 points by Red Eusebio. To Holloway. 2 points by Holloway. Nakuha ni Cañares. Pinasa kay Red Eusebio. To Himan sa ilalim. Wala. Himan. Time out. Crossover move. Magyo, pinasa kay Esteban sa ilalim. Wala. Nakuha ni Suway. Ginaliwa pa ni Holloway. Himan. To Di Guzman. 2 points by Digo. Binabantayan ni Chug. Nahuli. Nakuha ni JM Salazar. Easy 2 points kay Salazar. Ni Holloway. Ayan na si Holloway. Pinasa kay Pajardo. Paso Salazar. To Himan. Binabantayan ng dalawa. Pinasa kay Di Guzman. Basic boy. Del Monte. To Himan. 2 points by Del Monte. Del Monte. Pinasa kay Marquio. To Holloway. Foul ka sa basket. Pumasok ang bonus shot ni Holloway. Devon. 2 points. Isa na naman para kay Di Guzman. Pajardo, 3 points. Tugtog Cabrales. Ayan, ninayop. Score natin all 51. To Holloway. Wala na wali. Del Monte. Tugtog Cabrales. 3 points para sa'yo. To Marquio. Marquio. 2 points by Holloway. Pinasay Geronimo to Marquio. Tumira ng tres. 3 points by Marquio. Walang team. To Himan. Basic din. Sa ilalim, nakuha ni Reyes. To Eusebio. To Reyes. Ang ganda ng pasahan ng dalawa. Foul. Foul si number 51. Ayun na, 4 seconds. Pinasa kay Holloway. Foul plus ang basket para... To Marquio. To Dorado. 2 points by Dorado.
to Del Monte. 2 points by Del Monte. To Pangilinan. 3 points para sa to Cabrales. To Salazar. 5 seconds to shoot. Cabrales. Basic lang. Para sa iyo, Cabrales. Pangilinan. Foul. Foul si numbers. Marco dribble the ball. Pinasa kay Holloway. Jumam shot. Ganun din siya. Piso-piso lang kay Holloway. Pangilinan. 3 points para sa'yo. 10 seconds to shoot. To Salazar. To Reyes. Floater lang para sa'yo, Reyes. Still ka ni Cabrales. Again, Salazar. 2 points. Holloway. Wala na ako ni Del Monte. Pinasakay pa Joe Ross. Foul plus sa basket. Cabrales. Basic boy para sa'yo, Cabrales. Renan. Nag-dribble. Pinasa kay Cabrales. Foul plus sa basket. Vince. 3 points para sa'yo, Renan. Wala. Nakuha ni Reyes. Easy. 2 points na kay Reyes. Chad Cruz to Amel to Chad Cruz. To Holloway. 2 points by Holloway. Renan Pangilinan. Holloway. Montiway. Ayan na si Holloway. Dire-diretso. Holloway lumiyag. 2 points sa'yo, Holloway. Usog daw konti. Para sa 3 points tayo. Ayan. Chok-chok! Cabrales! Cañares na naman! 3 points! To Cañares. Back to Salazar. Pangilinan for 3. 3 points! To Di Guzman. Basic boy, Di Guzman. Vargas, pass to Esteban. Ayan na si Forman, si Esteban. Wala yung play para sa iyo. Na-steal, nakakuha pa rin. Offensive foul. Graduate na si Esteban. Chug-chug Cañares, check. Nakakuha ni Holloway. Holloway pinasa kay Del Monte. 2 points by Del Monte. Cruz. To Del Monte sa ilalim. Two points by Hima. Cañares! 2 points by Cañares. Cabrales. To Vargas. Ay. Huli ka ni Holloway. Del Monte. 2 points. Chad Cruz. Pinasa kay Del Monte. Tumira ng 3. Wala, na-rebound ni Holloway sa ilalim!
points by Del Monte. Time out daw. Now, still, ni Holloway. Pasa kay Bajong. 2 points by Bajong. Pinasa kay Del Monte. Wala, nakuha ni. Meron tayong foul. Foul si number. Ito ni Del Monte. Sa ilalim. Tuhima Cabrales. To Dorado for 3. 3 points by Dorado. Nakuha ni Reyes. Reyes pa rin. Tumigot sa dalawa. Pumasok. Dorado. 2 points by Dorado. Cabrales, Himan to Dorado. 3 points by Dorado. Foul. Oh, easy lang tayo. Easy na lang. Wala na. Game, Magyo, pare. Easy na lang tayo. Magyo to Del Monte. 3 points by Del Monte. Tangilinan, wala na, rebound ni Cabrales sa ilalim. Del Monte, 3 points by Del Monte. Okay na.